Bonjour et soyez les bienvenus. Chers frères et sœurs, bien-aimés dans le Seigneur, si vous êtes ici en ce jour, ce n'est pas un simple hasard. Dieu lui-même vous a conduit dans ce lieu de paix, d'espérance et de prière. Ici, nous nous rassemblons comme une grande famille spirituelle, unie par la foi et l'amour de Jésus-Christ. Avant de commencer, je vous invite à poser un geste simple mais puissant. Abonnez-vous à cette chaîne et activez la cloche de notification. Pourquoi? Parce que chaque prière, chaque méditation que nous partageons ici est une semence de vie, une parole d'espérance et une lumière qui peut fortifier votre marche avec Dieu jour après jour. En vous abonnant, vous décidez de rester connecté à cette source de grâce et de renouvellement spirituel. Et je vous encourage aussi à partager cette vidéo autour de vous. Car vous ne savez jamais quel cœur brisé, quelle âme découragée ou quel foyer en souffrance peut être relevé par une simple prière. Devenez vous-même un canal de bénédiction. Un simple partage peut sauver une âme, consoler une personne ou ramener un cœur éloigné vers la présence de Dieu. Que se passe-t-il lorsque tu te réveilles chaque matin et que tu réalises que la vie n'est pas simplement paisible, c'est un champ de bataille. La vie chrétienne n'est pas une promenade tranquille dans un jardin, c'est une guerre spirituelle. Et la Bible dépeint cette réalité avec une clarté saisissante. Apocalypse 12 déclare: le diable est rempli de fureur, car il sait qu'il lui reste peu de temps. Cela signifie que l'intensité que tu ressens, la résistance, la lourdeur, la douleur ne sont pas des hasards. C'est le choc des royaumes, la preuve que tu vis au cœur d'un combat spirituel. Et dans cette bataille, l'ennemi ne gaspille pas son énergie. Il est stratégique, rusé, précis. Il vient avec un plan bien défini. Et la parole de Dieu nous révèle ses méthodes. Il combat avec 4 armes principales. Le découragement. Il murmure: tu n'es pas à la hauteur. Tu n'y arriveras jamais. Abandonne. Il cherche à briser ton esprit avant même que tu ne combattes. La distraction. Il détourne tes yeux de Dieu pour les fixer sur tes problèmes, tes peurs, le vacarme du monde, jusqu'à ce que ta foi s'affaiblisse. L'insatisfaction. Il empoisonne ton cœur avec les plaintes, la jalousie et le mensonge que Dieu t'a oublié. Il veut que tu sois agité, ingrat et aveugle à tes bénédictions. La division. Il cherche à te séparer de tes frères et sœurs en Christ, car il sait qu'une église divisée est faible et qu'un croyant isolé est une proie facile. Voilà la réalité du combat spirituel. Ce n'est pas seulement une lutte extérieure, mais un combat qui se joue dans ton cœur, ton esprit, ton âme. Cette lourdeur soudaine, ce conflit inattendu, ces pensées oppressantes, ce n'est pas une coïncidence. C'est la guerre spirituelle. Mais écoute bien ceci. Le fait que tu ressentes le combat ne signifie pas que tu perds. Cela signifie que tu es une menace pour l'ennemi. Et voici la vérité que tu dois garder. Dieu ne t'envoie jamais dans une bataille seule. Chaque larme, chaque épreuve, chaque moment de douleur, il les utilise pour te fortifier, te façonner, te préparer pour quelque chose de plus grand. Dans le royaume de Dieu, la douleur n'est jamais vaine. Elle est toujours une école, un terrain d'entraînement pour la victoire. La croix paraissait être une défaite, mais elle est devenue le triomphe suprême. La pierre roulée devant le tombeau semblait sceller la fin, mais elle s'est écartée pour révéler la résurrection. Ainsi, ta douleur est en train d'être transformée en puissance. Alors, ne t'éloigne pas. Om
Ne passe pas à côté de ce moment. Ce que tu es sur le point de recevoir n'est pas une simple prière, mais une ligne de vie pour ton âme au milieu du combat. Si tu t'es déjà senti fatigué, attaqué, incompris, cette prière est pour toi. Reste jusqu'à la fin, car cela pourrait bien être la prière qui fera basculer ton champ de bataille en ta faveur. Père Tout-Puissant, ce matin, je viens devant toi en reconnaissant que la vie est un champ de bataille, et je ne peux pas la traverser par ma propre force. Je confesse ma faiblesse, mais je sais que tu es ma force. Je confesse ma fragilité, mais tu es mon rocher et ma forteresse. Revêt-moi aujourd'hui de l'armure complète de Dieu, afin que je tienne ferme contre les ruses de l'ennemi. Quand les mensonges veulent envahir mon esprit, fais résonner ta vérité plus fort encore. Quand le découragement frappe à ma porte, je veux répondre avec foi. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Seigneur Jésus, toi qui as versé ton sang pour moi, rappelle-moi que la victoire n'est pas basée sur mes émotions, mais sur ce que tu as déjà accompli à la croix. Je déclare que je suis pardonné, racheté, libéré. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, car ton sang parle plus fort que toute accusation. Esprit Saint, respire en moi la force que je ne trouve pas en moi-même. Remplis ma pensée de clarté, mon cœur de courage et mon âme d'endurance. Apprends-moi à garder mes yeux fixés sur l'Éternel, à ne pas céder à la distraction ni à la peur. Fais-moi marcher dans la paix du Christ, revêtu de la vérité et de la justice. Je déclare que je ne suis pas une victime, mais un vainqueur. Je ne suis pas abattu, mais relevé. Je ne suis pas seul, car tu combats avec moi. Seigneur, chaque flèche de l'ennemi tombera sans effet. Chaque mensonge sera réduit au silence par ta parole. Chaque attaque deviendra un témoignage de ta fidélité. Je marche dans la lumière de la victoire. Je m'élève dans la puissance de ton esprit. Je brandis le bouclier de la foi. Je porte le casque du salut. Et je manie l'épée de la parole. Éternel, toi qui es mon berger, je m'avance encore une fois devant ton trône avec un cœur reconnaissant, un esprit éveillé et une âme affermie. Tu as marché devant moi dans les vallées sombres et les déserts arides, et jamais je n'ai manqué de ton secours. Quand le monde s'écroulait, toi, tu m'as porté. Quand les voix du doute se levaient, tu as parlé à mon esprit, d'une voix douce mais puissante. Ne crains rien, car je suis avec toi. Oui, Seigneur, dans ce champ de bataille spirituelle, je reconnais que ma foi est mon arme la plus précieuse. Elle ne vient pas de mes émotions, mais de ma confiance absolue en ta présence. C'est elle qui me garde debout quand tout semble s'effondrer. C'est elle qui me fait dire, même dans la douleur, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. » Ô Dieu vivant, renouvelle mon esprit chaque matin comme la rosée qui rafraîchit la terre. Purifie mes pensées, nettoie mes intentions et allume en moi la flamme de la foi véritable, celle qui ne dépend pas des circonstances, mais de ton amour éternel. Fais taire les murmures du découragement, éloigne les chaînes de la peur et remplace la confusion par ta lumière. Je ne veux plus vivre selon mes forces, mais selon la puissance de ton esprit. Que mon âme soit une maison habitée par la paix, que ma bouche devienne une source d'espérance, que mon cœur reflète ton royaume. Quand le tumulte du monde s'élève, que ma foi reste inébranlable, car tu dresses une table devant moi, en face de mes ennemis. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde. Aujourd'hui, Seigneur, je rejette toute forme de négativité, tout esprit de peur, toute voix de condamnation. Je ne suis pas ce que les circonstances disent de moi, je suis ce que ta parole déclare que je suis. Un enfant du royaume, racheté,
sanctifié et destiné à la gloire. Répands sur moi un esprit de discernement, afin que je voie au-delà des apparences. Aide-moi à reconnaître les ruses de l'ennemi, à fermer les portes qu'il tente d'ouvrir dans ma vie. Et quand la tentation s'approche, que ma foi s'élève comme un bouclier ardent, capable d'éteindre toutes les flèches enflammées du malin. Seigneur, je t'offre mes pensées, purifie-les. Je t'offre mes paroles, sanctifie-les. Je t'offre mes émotions, équilibre-les. Je t'offre ma volonté, unis-la à la tienne. Je veux être conduit par toi, pas par mes impulsions, ni par mes blessures, ni par mes craintes. Esprit Saint, souffle à nouveau sur moi. Fais jaillir en moi des rivières d'eau vive. Réveille en moi la passion de croire encore, même quand je ne vois pas. Apprends-moi à marcher par la foi, non par la vue. Rappelle-moi que chaque vallée d'ombre est une transition vers un sommet de gloire. Tu es le Dieu qui transforme les larmes en louanges, les chaînes en victoire et les blessures en témoignages. Je déclare que ma maison est sous la couverture du Très-Haut. Aucune flèche spirituelle, aucune oppression, aucune confusion ne dominera dans mon foyer, car l'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Les ténèbres peuvent rugir, mais elles ne vaincront pas. La peur peut frapper, mais elle ne s'installera pas. Car tu es avec moi, et ton bâton et ta houlette me rassurent. Ô Dieu fidèle, que mon cœur demeure enraciné dans la paix. Même au milieu de la tempête, je choisis de te louer. Même quand les réponses tardent, je choisis d'espérer. Même quand le monde me rejette, je choisis de t'aimer. Parce que ma foi n'est pas une émotion, c'est une conviction. Tu règnes, et ton trône est inébranlable. Alors, Seigneur, élève ma foi encore plus haut. Donne-moi de croire au-delà de ce que mes yeux peuvent voir. Aide-moi à marcher dans une foi ferme, joyeuse, persévérante, contagieuse. Une foi qui guérit, qui inspire, qui soulève les âmes fatiguées. Je proclame aujourd'hui que je suis renouvelé dans mon esprit. Je ne suis plus l'esclave de la peur, ni du doute, ni de la tristesse. Je suis revêtu de la force du Christ. Je suis rempli de la sagesse du Saint-Esprit. Je suis conduit par la main du Père. Et dans chaque saison, que ce soit la vallée ou la montagne, le désert ou le fleuve, je marcherai avec assurance, car tu es mon berger. Tu pourvois à mes besoins. Tu guéris mes blessures. Tu apaises mes tempêtes. Et je t'élèverai, ô Dieu, jusqu'à mon dernier souffle. Oui, je marcherai dans la paix du Seigneur. Je vivrai sous l'ombre du Tout-Puissant, et ma vie entière proclamera que le Dieu de mon salut est vivant. Dieu Tout-Puissant, toi qui règnes sur les cieux et sur la terre, je me tiens encore devant toi, dans la paix que seul ton esprit peut donner. Tu m'as conduit dans des vallées sombres, mais jamais tes bras ne m'ont abandonné. Tu as transformé mes blessures en témoignages, mes épreuves en leçons, mes combats en victoire. Et aujourd'hui, je viens proclamer que je marche dans la victoire du Seigneur. Je ne suis plus victime de mes circonstances. Je ne suis plus esclave des saisons du passé. Je suis libre, affranchi, renouvelé, parce que ta grâce m'a relevé. Même quand j'ai douté, toi, tu es resté fidèle. Même quand j'ai faibli, ton amour m'a soutenu. Même quand je me suis égaré, ton regard m'a retrouvé. Ô Père, merci pour la puissance de ton esprit qui agit encore aujourd'hui. Ce souffle qui traverse les générations, qui brise les chaînes invisibles, qui ouvre les prisons de l'âme, qui rend la vie à ceux qui semblaient morts. Souffle encore sur moi, Esprit de Dieu. Souffle sur ma maison, sur mes pensées, sur mes projets, sur ma foi.
Ravive ce feu intérieur que les tempêtes ont tenté d'éteindre. Que mon esprit brûle à nouveau de passion pour ta présence, de soif pour ta parole, de zèle pour ton royaume. Oui, Seigneur, je veux marcher par la foi, non par la vue. Je veux écouter la voix du berger, même quand les vents du monde grondent autour de moi. Tu me conduis sur des sentiers de justice. Tu me fortifies quand mes genoux fléchissent. Tu poses ton onction sur ma tête et tu fais déborder ma coupe de bénédiction. Quand l'ennemi s'approche comme un lion rugissant, je me tiens debout dans la puissance de ton nom, car aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Ma foi est mon bouclier, ma louange est mon épée, et ton esprit est ma victoire. Les ténèbres peuvent s'agiter, mais elles ne domineront pas, car la lumière de ton royaume resplendit en moi. Je proclame que ma vie est sous la couverture du Très-Haut. Je proclame que ma maison est entourée de ton feu de gloire. Je proclame que ma famille marche sous ton regard. Je proclame que mes projets sont entre tes mains. Et je proclame que mon cœur est scellé par ton Esprit Saint. Rien, non rien ne pourra me séparer de ton amour. Ni la peur, ni la douleur, ni les attaques, ni les faiblesses. Car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Et même quand les montagnes chancellent, quand les nations s'agitent, je garderai mes yeux fixés sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Éternel, renouvelle ma vision. Apprends-moi à voir la victoire au milieu du chaos, la paix au milieu de la tempête, la lumière au cœur de la nuit. Fais de moi un témoin de ton royaume. Que mes paroles réconfortent, que mes mains bénissent, que mon cœur pardonne. Je ne veux plus vivre dans la peur, mais dans la confiance absolue. Je ne veux plus reculer, mais avancer avec foi. Je ne veux plus murmurer, mais adorer. Tu es mon berger, mon Père, mon Rédempteur, mon roc éternel. Je me confie à toi pleinement, totalement, sans réserve, car je sais que ton plan est parfait, même quand je ne le comprends pas. Je choisis de te faire confiance, je choisis de te suivre, je choisis de te louer. Alors que cette prière s'élève, qu'elle soit comme un parfum doux devant ton trône, que chaque âme qui l'écoute soit touchée, fortifiée, relevée, remplie du feu du Saint-Esprit, que chaque cœur brisé trouve consolation, que chaque esprit abattu retrouve espérance, que chaque foyer troublé retrouve la paix divine. Seigneur, fais pleuvoir ton renouveau sur nos vies, sur nos nations, sur nos familles. Que la foi se réveille dans le cœur de ton peuple, que les chaînes tombent, que les murs s'écroulent, que la lumière jaillisse à nouveau. Nous déclarons que cette génération sera celle du réveil spirituel, celle qui marchera dans la puissance et la vérité de ton nom. Oui, je crois, et je crois encore, que le Dieu de la Bible est vivant. Je crois que ton esprit agit encore aujourd'hui, et je crois que tout genou fléchira, toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire du Père. Éternel, toi qui sondes les cœurs et pénètres les pensées les plus profondes, je viens encore à toi, assoiffé de ta présence. Tu es la source qui ne tarit jamais, la lumière qui ne s'éteint pas, la force qui ne faiblit point. Lorsque mes émotions vacillent, tu demeures immuable. Quand le monde se déchaîne autour de moi, tu restes mon refuge sûr, mon rocher inébranlable. Aujourd'hui, je veux te dire merci pour toutes les fois où tu m'as relevé, alors que je pensais que tout était fini. Merci pour les saisons du désert qui ont forgé ma foi. Merci pour les épreuves qui m'ont appris à dépendre de toi et non de mes propres forces.
Merci pour les portes fermées qui m'ont poussé à prier davantage. Oui, Père, merci pour les larmes qui m'ont conduit à tes bras, car elles ont lavé mon orgueil et adouci mon cœur. Seigneur de gloire, fais descendre sur moi ton esprit de renouveau. Souffle à nouveau sur mon âme fatiguée, comme tu l'as fait dans la vallée des ossements desséchés. Dis seulement une parole, et tout en moi revivra. Dis seulement une parole, et les chaînes invisibles tomberont. Dis seulement une parole, et mon cœur retrouvera le feu sacré de la foi. Je t'invite dans les recoins les plus sombres de mon être, là où se cachent encore les blessures, les doutes, les peurs. Viens et restaure ce qui a été brisé. Viens et transforme ce qui semble perdu. Viens et mets de l'ordre là où règne le chaos. Car je sais que là où ton esprit agit, tout reprend vie. Les ruines se relèvent, les cœurs s'ouvrent, la foi renaît, et les ténèbres fuient à la lumière de ton nom. Tu es le bon berger, celui qui me conduit même quand je ne sais plus où aller. Tu marches devant moi, et dans tes pas, je trouve la direction. Tu marches avec moi, et dans ta présence, je trouve le courage. Tu marches derrière moi, et dans ta protection, je trouve la paix. Rien ne m'arrache de ta main, car ta fidélité est éternelle. Mon âme, bénis l'Éternel. Souviens-toi de tout ce qu'il a fait pour toi. Il t'a guéri quand tout semblait perdu. Il t'a consolé quand personne ne comprenait ta douleur. Il t'a pardonné quand ton cœur se condamnait. Alors aujourd'hui, lève-toi, âme mienne, et adore ton Dieu avec reconnaissance. Ô Esprit du Dieu vivant, renouvelle mes pensées, remplace la peur par la foi, l'amertume par la paix, la confusion par la clarté. Dépose dans mon cœur un feu nouveau, un amour pur, une soif de sainteté. Apprends-moi à écouter ta voix dans le silence. Apprends-moi à reconnaître ta main dans les petits détails de la vie. Apprends-moi à persévérer même quand les résultats tardent. Je veux être comme cet arbre planté près des eaux dont les racines plongent profondément dans ta parole. Même quand la chaleur brûle, il ne se dessèche pas. Même quand la tempête souffle, il ne chancelle pas. Parce que sa source, c'est toi. Oui, Seigneur, que mes racines spirituelles plongent en toi pour que ma foi demeure ferme dans toutes les saisons. Quand les vents de l'injustice se lèveront, je me souviendrai que tu es mon juge. Quand les vagues de la peur s'élèveront, je proclamerai que tu es ma paix. Quand les voix du doute s'élèveront, je répondrai par ta parole, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Je choisis de ne plus marcher par la crainte, mais par la confiance. Je choisis de ne plus parler de mes problèmes, mais de déclarer tes promesses. Je choisis de ne plus regarder à la tempête, mais au maître de la tempête. Car ma vie t'appartient, Seigneur. Tu m'as marqué de ton sceau, et nul ne peut me ravir de tes bras. Restaure ma vision spirituelle, Seigneur. Aide-moi à voir les choses comme toi tu les vois. Aide-moi à comprendre que même les moments d'attente ne sont pas des pertes de temps, mais des périodes de préparation. Quand je ne comprends pas, rappelle-moi que tu es fidèle. Quand je faiblis, soutiens-moi par ton esprit. Quand je tombe, relève-moi par ta main puissante. Et dans tout cela, Seigneur, je veux que ma vie te glorifie. Je veux que ma foi soit un témoignage pour ceux qui doutent. Je veux que ma paix soit une lumière pour ceux qui se battent. Je veux que ma confiance en toi soit un chant d'espérance dans ce monde troublé. Ô Roi éternel, que ma bouche proclame ta bonté jour et nuit, que mes paroles guérissent, que mes gestes encouragent, que ma présence apporte ton parfum partout où j'irai. Remplis-moi à nouveau, Seigneur, jusqu'à ce que je déborde, que ma coupe ne se vide jamais, mais qu'elle soit toujours prête à rafraîchir ceux qui ont soif de toi. Ô Dieu fidèle, que mon cœur demeure enraciné dans la paix,
Même au milieu de la tempête, je choisis de te louer. Même quand les réponses tardent, je choisis d'espérer. Même quand le monde me rejette, je choisis de t'aimer. Parce que ma foi n'est pas une émotion, c'est une conviction. Tu règnes et ton trône est inébranlable. Alors, Seigneur, élève ma foi encore plus haut. Donne-moi de croire au-delà de ce que mes yeux peuvent voir. Aide-moi à marcher dans une foi ferme, joyeuse, persévérante, contagieuse. Une foi qui guérit, qui inspire, qui soulève les âmes fatiguées. Je proclame aujourd'hui que je suis renouvelé dans mon esprit. Je ne suis plus l'esclave de la peur, ni du doute, ni de la tristesse. Je suis revêtu de la force du Christ. Je suis rempli de la sagesse du Saint-Esprit. Je suis conduit par la main du Père. Et dans chaque saison, que ce soit la vallée ou la montagne, le désert ou le fleuve, je marcherai avec assurance, car tu es mon berger. Tu pourvois à mes besoins. Tu guéris mes blessures. Tu apaises mes tempêtes. Et je t'élèverai, ô Dieu, jusqu'à mon dernier souffle. Oui, je marcherai dans la paix du Seigneur. Je vivrai sous l'ombre du Tout-Puissant, et ma vie entière proclamera que le Dieu de mon salut est vivant. Dieu Tout-Puissant, toi qui règnes sur les cieux et sur la terre, je me tiens encore devant toi, dans la paix que seul ton esprit peut donner. Tu m'as conduit dans des vallées sombres, mais jamais tes bras ne m'ont abandonné. Tu as transformé mes blessures en témoignages, mes épreuves en leçons, mes combats en victoire. Et aujourd'hui, je viens proclamer que je marche dans la victoire du Seigneur. Je ne suis plus victime de mes circonstances. Je ne suis plus esclave des saisons du passé. Je suis libre, affranchi, renouvelé, parce que ta grâce m'a relevé. Même quand j'ai douté, toi, tu es resté fidèle. Même quand j'ai faibli, ton amour m'a soutenu. Même quand je me suis égaré, ton regard m'a retrouvé. Ô Père, merci pour la puissance de ton esprit qui agit encore aujourd'hui. Ce souffle qui traverse les générations, qui brise les chaînes invisibles, qui ouvre les prisons de l'âme, qui rend la vie à ce qui semblait mort. Souffle encore sur moi, Esprit de Dieu. Souffle sur ma maison, sur mes pensées, sur mes projets, sur ma foi. Ravive ce feu intérieur que les tempêtes ont tenté d'éteindre. Que mon esprit brûle à nouveau de passion pour ta présence, de soif pour ta parole, de zèle pour ton royaume. Oui, Seigneur, je veux marcher par la foi, non par la vue. Je veux écouter la voix du berger, même quand les vents du monde grondent autour de moi. Tu me conduis sur des sentiers de justice. Tu me fortifies quand mes genoux fléchissent. Tu poses ton onction sur ma tête et tu fais déborder ma coupe de bénédiction. Quand l'ennemi s'approche comme un lion rugissant, je me tiens debout dans la puissance de ton nom, car aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Ma foi est mon bouclier, ma louange est mon épée, et ton esprit est ma victoire. Les ténèbres peuvent s'agiter, mais elles ne domineront pas, car la lumière de ton royaume resplendit en moi. Je proclame que ma vie est sous la couverture du Très-Haut. Je proclame que ma maison est entourée de ton feu de gloire. Je proclame que ma famille marche sous ton regard. Je proclame que mes projets sont entre tes mains. Et je proclame que mon cœur est scellé par ton Esprit Saint. Rien, non rien ne pourra me séparer de ton amour. Ni la peur, ni la douleur, ni les attaques, ni les faiblesses. Car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Et même quand les montagnes chancellent, quand les nations s'agitent, je garderai mes yeux fixés sur toi, l'auteur
et le consommateur de ma foi. Éternel, renouvelle ma vision. Apprends-moi à voir la victoire au milieu du chaos, la paix au milieu de la tempête, la lumière au cœur de la nuit. Fais de moi un témoin de ton royaume. Que mes paroles réconfortent, que mes mains bénissent, que mon cœur pardonne. Je ne veux plus vivre dans la peur, mais dans la confiance absolue. Je ne veux plus reculer, mais avancer avec foi. Je ne veux plus murmurer, mais adorer. Tu es mon berger, mon Père, mon Rédempteur, mon roc éternel. Je me confie à toi pleinement, totalement, sans réserve, car je sais que ton plan est parfait, même quand je ne le comprends pas. Je choisis de te faire confiance, je choisis de te suivre, je choisis de te louer. Alors que cette prière s'élève, qu'elle soit comme un parfum doux devant ton trône, que chaque âme qui l'écoute soit touchée, fortifiée, relevée, remplie du feu du Saint-Esprit, que chaque cœur brisé trouve consolation, que chaque esprit abattu retrouve espérance, que chaque foyer troublé retrouve la paix divine. Seigneur, fais pleuvoir ton renouveau sur nos vies, sur nos nations, sur nos familles. Que la foi se réveille dans le cœur de ton peuple. Bien-aimés dans le Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière, mais souvenez-vous, la présence de Dieu ne s'arrête jamais. Là où vous êtes, dans votre maison, dans votre chambre, dans votre lieu secret, le Seigneur continue d'agir. Car sa parole déclare: je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Continuez à marcher dans la paix que Dieu vous donne. Continuez à garder la foi, même au milieu des épreuves. Continuez à chercher la face du Seigneur chaque jour, car ceux qui l'attendent renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se fatiguent point. Ils marchent et ne se lassent point. Je vous encourage, frères et sœurs, à rester fermes dans la prière, constants dans la louange, persévérants dans la foi, car nous savons qu'au temps fixé, le Seigneur accomplira ses promesses dans vos vies. Ce que vous lui avez confié aujourd'hui dans la prière, il est fidèle pour l'accomplir. Recevez maintenant la bénédiction du Seigneur. Que sa paix vous accompagne dans vos nuits et dans vos jours. Que sa main puissante vous protège et vous élève. Que sa lumière éclaire vos pas et chasse toute obscurité. Que le Saint-Esprit remplisse vos cœurs d'une nouvelle force, d'un nouvel élan, d'une joie profonde que nul ne peut ravir. N'oubliez jamais que vous n'êtes pas seul. L'Éternel des armées marche avec vous, et sa grâce est suffisante pour chaque journée. À vous qui m'écoutez, je vous invite à demeurer connectés dans la prière, à partager cette communion avec d'autres, afin que plus d'âmes soient fortifiées et restaurées. Si cette prière a touché votre cœur, gardez-la précieusement, méditez-la encore, et continuez à élever vos voix vers le ciel. Que la gloire, l'honneur et la majesté reviennent au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et pour l'éternité. Amen. Amen et Amen.